Szpiglowanie i szajdung. Wszystkie miarkują, iże babom na tym gryfnym świecie nie jest letko. Bali i powiedziałbych moc procnie. Anglickie mądroki wypokopili razinku i tyszci to zaroski wyfaflali, iże baby poradzą zapochonić szczydnio 3-4 lata swojego życia na same ino ryktowanie się do wyjścia ze chałupy. Każdy dzień z rańca, o rozwidnioku, ofiarować, przesmolić, poradzą przed dziadłem, aże 40 minutek, ino na to, co by wyglądać lepszy, niż dzieci tak prawdą wyglądają. Że sztiglowanie, sztafirowanie się na odwieczerz zajmą im, poradzi im to zebrać bali ze 2 godziny. No i kupnicie ino. Ani skorzy to baby wajają, co na nic blank czasu nie mają, na wszystko jest im tego czasu za knap. A homom i żadnego sam hopa nie wyzdradza, styknie na naryktowanie się do wyjścia ze chałupy ino pora minutek. Bez toż też mają hopy spoży czasu na robota i na wszystkie jej ptoki. Niektóre osobliwie szporobliwe i szprymne hopy zaroski po wyjściu ze chałupy nie wracają się nazad i bez pora dni, co by nie musieli już wylazować 2 albo 3 razy za rają, nie? Byli takie mądroki, które chcieli to babom wszystko wyeklerować, ale wykazało się, że te roski i po 40 minutkach jej baby blank jeszcze nie byli fertig do wyjścia i nagracali się jeszcze na 10 minutek. I wiecie, te nadbytnie minutki stykły, co hopom przeszła, blank przeszła już szkrapka na wylazowanie ze chałupy i one napoczynają w tyńczo zmachlować wszystko, co by we tej chałupie zostać. No i przydarzy ty się mogę tak, co jakiś hop baży można nerwyjść, baży taki porwał, prasknie te swoje babsko bez presa i jeszcze nie skorzy godo się we gyryktach, co to jest jakoś przemoc domowa, nie? Mogę już zaś też być inszy fal i też te istne wylazują się same. I żaden nie ma szajnu, anungu, kiej się taki miglan zwróci, albo eśli blank już się nazo do tej swojej starej nie przykulbi. I tu jest jeszcze jeden knif. Hopy muszą mieć genau tyle czasu na to, co by się naryktować na ostanie we chałupie. Wiele babom zetwo naryktowanie się do wyjścia. A, i że baba, kiero blank nie chciała ze chałupy ze swoim starym nikaj wylazować, kiedy się już gryfnie te rożki wysztyglowała, to chce na isto kajsiś byliś. I jak to te anglickie mądroki wysztuderowali, wylazuje, oby i sama. Tela, co blank nie poradzi spokopić, co tyż by mogła sklycić ze tym tak blank gryfnie napoczniętym dniem. I na ostatek godą, bo mogę ze tego jakiś szajdung się wyunaczyć, prawda? I także chcesz ci wam te roski gryfnie, kurz on bindich wyłożył i że sztiglowanie mogę być tak po prawdzie festelnie sknoutlowane ze szajdungiem. Łosprawiał Eugen z Pnioków.